Ao re·baenggipa April jani 19 tariko India a·song gimik Lok Sabha election-kona gitasienga aro North East gimik April jani 19 tariko an·tangtangni dilgipako seokaniko dakanggen aro uni gisepon Turaoba apsan daken seoken hai an·ching da·o vote ka·na sienggiparango golpogrikaniko dakangna. An BJP-na chakamode, BJP-nade chakade, sikja sikade, indakoba BJP-na chakjaba, da·o dipete BJP-na alduakon chak dake mai dakenia. Paljaba mai dakenia, palaktan dakarungjok. Ia 2024 Lok Sabha election-ko ramai dake chanchia? 2024 Lok Sabha election-de MP election-ha, indiba chongipa election ong·ja, dal·begipa, gamchatbegipa election ong·ani gimin. Ia election-kode chanchie, niroke, simsake, ia vote-kode on·anisa. Indioba saksa sakgipinrang maiko chanchienga, mai dake nika uamangrang ia MP election-ko. MP election inede an·ching ramramari. Anga an·tangde MP election-ko ia changode bilongen gamchate nika. Saksa sakgipin mai dake chanchia, indioba chingade ian bakde gitalkosa chanchiengachim, gital MP seokna gipinno saksa sakgipinni nokdangonikoba, nokdang ge·sanikode bilsi bilsi seokanide. Seokide nijok indioba da·ode gitalkosa nanga, ingipao chingade salengnasa chanchienga, Congress-nasa. Indide abi na·ara mai miksonganio salengna vote-ko on·amenga? Salengna on·ani giminde Congress-ni manderangna ian bakde on·e nina nanga. Badita salba bisong Congress-ni unide dongpaja. Da·ode saleng chakatani gimin a·songna a·dokna chinga namgniniko man·bagen ba namgniniko dakgen inggipako chanchieming jatskana ka·rimna namaniko dakbana a·songna chigana nirokchina uni gimin biko namnika. Mai dake chanchienga ba mai dake nikenga? Angade da·o ia 19 tariko election ong·nagipani giminde maina sakgipinko seokna, uni gimin angade an·tangni jatskakon angade NPP party-ni gita chingade Madam Agathakon seoknade angade seengachim gitcham maibakon candidate-kon. Namgniko dakade chinga, angni nikani gitade angade da·o gita an·tang gongsa gonggnina kamai ka·e dake rike cha·oba, tom·tomanirangko nikani gimin ade name nikaia. Ade uarangkode inditanade aganade man·jawa, indiba angade angni ma·sia gita angade indake aganatai. Dada na·ara ia 2024 Lok Sabha election-ko ramai dake chanchia? Angade ia 2000 Lok Sabha election-ode angade dingtanganiko nangsongmota. Maina an·chingni jat ba a·song mo, so·so jengjeng ong·ani gitade, angade dingtanganiko nangnika. Aro gital ong·e mingana, da·o ia an·ching MP-ko gital dake riktaina man·ode, mo, ko namnikbate nika. Aro angade an·tangde da·oni gita a·song ba jat ba an·ching Meghalaya-o san ong·aigija dingtang dingtang biaprango dingtang dingtang neng·nikanirangko man·enga. Iarang pilakkon niate angade dingtanganiko nanga. Ba dingtang ong·e mingna, mane gital ong·e rikaniko nangnika. Angade da·o 2024 election-ode an·tangba dingtange chanchia. Na·ara badia party-na ba sana puna? Ni badeni agangen angade an·tangde una niba aganade man·ja. Maina iako agangenchim ong·oba manderang bang·batan ong·gija chanchianirang donga. Indiba angade an·tangde, an·tangni miksongani gita ande phone ataigen. Ini gitaba ade party-kode aganade man·jawa. Dingtanganiko nangani giminade, dingtang ong·en chanchiengani giminade, haida da·o ge·gittam dongamo, ge·gittam ma ge·bri, uni gisepo ge·sanani phone ataigen. MP gitchamara na·simangna mai maiko dakaha? Ni giminte chingade mai dake agangen, chingade da·oni gita bajar antirango me·su samjak pale cha·engamo. Chingade mamungko nikatpaja. Ba chingni songna noknade, chingnade mamungkoba dakanirang dongja. Indiba haida bade badebarang haida maiba develop ka·anirangko on·engnaba donga, namgniko dakengnaba dongamo, dakchakaniko on·engnaba donga, indiba chinga an·tangtangde, an·tangtangni mikron tangchiba, an·tangtangba nikja. Ian ong·aia. Acha, abi na·ara me·su pale cha·engon, re·baenggipa election-na na·a dingtanganiko nanga ine chanchigenma, ama apsankon nanga ine chanchigen? Dingtanganikon chingade nanga ine chanchia, chinga kangal cholgrigiparangnaba. Nangade nanganba. Na·ara badia party aro badia sana pon·gen ine chanchigen? Ede, pon·ade, pon·ani somoise uiaignok angjong, ikode aganade maike agangen. Mai dingtanganirangko nanga na·simangna party? Ambansa jinmasa uiaignok bade, angade bading agangen ia. Na·a gitalko nangen ine agan, badia gitalko nangenga? Agatakon nangpaengen ine agangenma? Badini, ikode angade aganade man·jawa angjong. Jinmani jeko seoka ambano pon·ani somoio uasa uiaignok. Pon·ade pon·gen, na·a gitalkon ine da·sini agane bani, badia gitalko nangenga ine agangen? Badiako nanggen, dingtanganikode nanga oe, aga soman chingni janggi tangaba dingtanganikoba nangade nangenga, nangoba. Dingtanganiko nangoba sede da·o badini agangen, vote-ni gimin da aganade man·jawa angjong. Re·baenggipa Lok Sabha election-kora mai dake chanchi? Ia re·baenggipa Lok Sabha election-ara namen A·chik a·songna, A·chik jatna gamchatbegipa election ong·a. Na·ara badia party-na vote-ko on·na chanchiengachim? Anga vote-ko on·na chanchinganon da·o dipete anga jean government ong·enga inan vote-ko on·aigen. Maina government ong·gijana vote-ko on·e mamung value dongja. Unigimin jean government rike ina vote-ko on·aigen. Ia government-kora da·ora sawa rikengachim? Da·o dipete government-kode NPP rikenga. Ia NPP-de BJP-ming alliance ka·jokba nangrimajokmo. Indide na·ara, BJP NPP alliance man·ede, an·ching state-ora NPP, central-ora BJP ong·engamo. Ini kosakon state aro central-o BJP NPP melija ong·ode, state-na mamung dakeba central-oniko mamung development-koba ra·bana man·jawa. Assamo sister-rangko rikong kate galenga, aro chisolrangko pe·e galenga, uarangko na·ara name nikaia? Ue beben uarangde made ong·ja, namne namnikja. Indiba maiko daken ikoda government ka·bone, jean daka party nosto ka·bone ge·etade ong·enga. Nisigipade bang·aia. Party-ni ong·oba, party-ni ong·jagenchimoba nosto ka·gipa nisigipade bang·aia. Jemo, Christian kosan ong·aja, nisigipade dingtang dingtang nisigiparangde bang·aia. An BJP-na chakamode, BJP-nade chakade, sikja, sikade, indakoba BJP-na chakjaba, da·o dipete BJP-na alduakon chakra dake mai dakenia. Paljaba mai dakenia, palaktan dakarongchok. Ara, da·o re·baenggipa election-ora na·simangara gitala MP-ko nangama, ma gitchamko nangnikengama? Chingade pangnan sere uan gitchamkon maibani sere gitchamkon namde namnikaia dakoba. Maike agan. Aha. Acha, ia election-ora maiko dingtanganiko nangnikenga nang·na? Oe, election-ni somaina agangenchim ong·ode, da·oni somaide name dingtang dingtang position-rangko niatgenchim ong·ode, gitalko nangbebengjok, gitalkon seoknaba nangbebenga da·ode. Maina ua gitchamni kamko niatgenchim ong·oba gitchamba ong·na nanga gita gitchamnaba on·jok. Unigimin da·ode dingtanggipa, gitalgipa somairang, salrang ong·anigimin gital. Ning·on party-ko nigrike seokna chanchiengama, ma badiaba party-rangna chanchiengama? Angni sikanide gital party ine agangenchim ong·ode Indian jakgitelko maikai chengo Mahatma Gandhi saksan ong·e dakgrike chebaa. Uandaken ua apsan kamko angni gisikode, angni sikanide ong·ani ong·aia. Na·song nare badianichim? Angade Angni da·o dongenggipade Daren Gri ong·a, Upper Daren Gri. Indiba anga da·o Turao dongenga. MP scheme chingode, bade, MP scheme-ni gimin chingode, mamung teng·saba man·bani dongja. MP scheme-ni on·atani giminba uija. On·ama, on·jama, chinga dikode ma·sija. Da·alo election-ni gimin golpoani iano bon·aha, nisoenggipa sakantikon mitela. Changgipino gipin biapniko mesokatgen, na·a gital ong·ode subscribe ka·e donatbo, mitela.